Nalatak ita iti Baguio City ti impanada kagidan ti panagbanga apil-pilaan dagiti umili kan turista. Kasanungata anayam amu daytoy ataroon iti Baguio City ken apay a kaykayat dagiti bisita a ramramanan. Ada detalye ni PTV intern Mariz de la Cruz. Iti Baguio City, saan laeng nga dagiti agkakapintas asabong ti makita tunggal panagbenga. Iti tunggal kanito, arig na, at dati baro nga ayam muom amasay optisya sinuman. Ti banglot empanada, ako na ti kaadwan, no sabong ti kararwa ti panagbenga, empanada met ti kabarwan arupa, ken raman ti panagbenga, iti Baguio City. Daytoy akan kanen anaiyeg iti syudad, ket simbolo ti panagsakripisyo, kinagaget, ken baligi. Maysa kadagiti empanada ang may jayjaya iti syudad, ket ti naramid ni Gemma Victoria, 61 anyos, manipod bawang La Union. Tinegosyo na a Gems Empanada Eleucanja, ket nangrugi idi 2017, anarugyan idi pay 2005. Ito kasi yung natutunan kong business na alam kong patok. Siyempre, nagtaod iti Ilocos Norte ti techniques, iti panagluto iti empanada, nga inturong na iti La Union, agingga nga insangat na iti Baguio City, kas street food tunggal Pebrero. Marami kong challenge, marami kong struggle bago ako naging empanada queen. Kasi nung una, hindi nila alam kainin kung ano. Kasi dinala ko sa LU Sa LU ko inumpisahan dahil galing ako ng Ilocos Norte. Doon ko natutunan. So, I put up a business dito sa LU. Yung mga gustong magnegosyo din, sipag at tiyaga lang naman yan eh. Diskarte lang naman sa buhay. Yun lang. Kasi mahirap na maganda ang magiging isang business woman. 2008 idi imunan ngayon lako na, ti empanada na iti Baguio City, a side dish laeng ti daduma. Ngam iti panaglabas ti panawen, pilpilaan ti kaadwan tunggal Session Road in Bloom. Saan laeng nga itsura ti napabarwan, karaman pa'y tiraman tapno makiliti ti tunggal maseknan nga agraman. Nagbalin meten daytoy, a bucket list ti daduma. Iti presyo a 90 pesos tunggal pidaso, inne magasut nga empanada ti mapapaibus na, iti tunggal aldaw. Kasken ni Mariel a residente iti Baguio City, dinayaw natin nagpaiduma araman ti empanada. Makikita pa lang yan sa sa gaano kahaba ang pila sa mga isang stall. Din ko masasabing sugo patok to, ganun. Kastamet laeng tinaybaga dagiti daduma, agim matang ken nakaraman. Affordable naman pa po naman siya para sa akin. Affordable din po sa akin. Itinagan ni Mikey Valverde, Mariz de la Cruz, para iti Pambansang TV, iti Baru, a Pilipinas.